Wow, he tenido la mejor experiencia aquí en San Juan, Puerto Rico, al lado de José, quien es el dueño de Motorcycle Tours Puerto Rico. Hemos pasado por el Yunque, hemos tenido la oportunidad de conocer la selva de aquí tropical de San Juan de Puerto Rico, donde José nos ha invitado a conocer toda esta área llena de mucha verdosidad. La verdad es que la he pasado increíble, hemos tenido la oportunidad de conocer un poco más de San Juan. Espero que ustedes visiten a José, conozcan mucho más de lo que es Puerto Rico, con su gente amable, su gente linda y obviamente con sus colores, olores y sabores que definen a toda una comunidad.